Upravlja se nogama, puno lakše i pametnije rukama, zato što se možeš nagniti naprijed i vidjeti točno kako ti gusjenice gaze. Dobar dan, novi kratki video, utovar mini bagera na kamion Iveco Daily. Bagerko se tek pojavio, imaš epizodu njegovu kada je stigao. Utovarne rampe su od 4 metra dužine, što je odlično. Prvo što sam napravio, sam dobro zakočio kamion, ima dobru ručnu kočnicu i stavio sam ovaj treći klin ovdje, da ne bi slučajno sanduk se počeo dizati. B kategorija, bio je C, pa je spušten na B, vidiš, ima dobre gimnjeve, izgleda ko pravi. Evo me u kabini, palimo bagerka, pali odlično. Jako mi se sviđaju ovi satovi u seriji 4. Pa moj savjet ti je kada radiš ovakve stvari da si zatvoriš vrata. Zašto? Ako nešto krene po zlu da ne bi slučajno ispao iz kabine i stroj na tebe, to bi bilo katastrofa. Idemo mu dati neki gas. Evo ovako nešto oko 2000 okretaja, to je jako dobro. Čuvamo se ovdje sa kranom, mogu si malo izravnati. Kran, ovo sam napravio za probu, ali evo mogu ti pokazati od početka kako je ovo išlo. Upravlja se nogama, da, to je točno, ali puno si mirniji, precizniji i sigurniji ako ovakve malo opasnije stvari radiš sa rukama, a posebno kod ovako malih bagera koje je prilično teško voziti na pedale. Ovaj model moj čak ima ove pedale, ali mnogi mali bageri tipa 1.6, 1.5 tone ni nemaju ove pedale, pa je prilično teško to osjećajno voziti. Može, ovo je sada početak, evo krećemo, rampe su osigurane tamo sa vicima, kamion je osiguran i krećemo. Kao što sam ti rekao, upravlja se nogama, evo ovo je početak, ali dosta je teško. Puno lakše i pametnije rukama, zato da se možeš nagniti naprijed i vidjeti točno kako ti gusjenice gaze. Evo, to je to. Neka ti daska uvijek bude iza, znači upravo kao sada, i idemo lagano, odlično. Rampe su dobre, nisu potrošene, još imaju dosta ovih zubaca hrapavih. Može, kada dođeš na ovakav visinu štiki, sačuvaj se onda sa kranom, krakom, sa rukom. Ako ti slučajno se sanduk počne dizati, ako si zaboravio, znači mogao bi samo brzo ga zaustaviti na ovaj način. Zato ja volim ovako koristiti ovaj način utovara. Može, idemo. Sad ćemo doći do ovoga dijela gdje se ljuljamo. Može. E pa gledaj kako ti ja to riješim onda. Iskoristim dasku. Ovo sam napravio prenaglo, znači trebao sam sa daskom samo malo nježnije i onda gurnem krak ruku van i vozim unazad i lagano spuštam dasku i tako sam izbjegao onaj trzaj što zna biti baš nezgodan. Evo, mi smo sada na kamionu, približavam se. To je to, sada mogu već nastaviti nogama, to je u redu, oprezno, podignem dasku do gore. To je to, na kamionu sam, sve je prošlo dobro, odlično. To, sad sam na sigurnome, rotiram, prošlo je dosta dobro, idem sada uhvatiti korpe. Ovu ću lagano uhvatiti, tu sam si je priredio da je mogu podići. Evo samo tren, da pokušavam na oba uhvatiti. Dobro, uhvatio sam samo na jedan, pa ću je malo izvući van. To, tako da ovdje uspijem na oba uhvatiti. Samo malo, moram je ovako malo zakrenuti. To, sad je mogu uhvatiti na oba. To je to, jedna korpa ide u sanduk. Sad upravljam nogama, na ravnome sam, gledam iza koliko mogu. Ovo mi je prvi utovar, pa moram i sam vidjeti kako će to ići. Ok, ovdje ću si staviti ovu korpu, ali znaš šta, ne mogu tako, zato
Samo ću je kratko staviti tu, to je dobra ideja. Vraćam se. Dosta. Ok, sad ću onu tamo zakačiti, to ću morat otići van ručno, jer odavlje ni ne vidim šta radim. Mada sam si ovu kupu stavio, ali stvarno je ni ne vidim. Ok, otići ću van ovo ručno zakačiti i usput da vidim kako bagerko izgleda. To je to! Prošlo je dosta dobro, nemoj si sad zaboraviti na onaj klin, jako opasno je ako staviš 3 klina, a počneš kipati, to može biti katastrofalno. Ja vodim brigu o tome. Može, prošlo je sve dobro. Ovo ti je moja, vidiš, improvizacija, zato što ovaj bager ovdje nema kuku navarenu. Evo, došao je iz Zagreba prije par dana kod mene, ovo mu je prvi utovar. Možemo vidjeti kako se gibnjevi ponašaju, fantastično, znači gotovo kao da ni nema ništa. Bravo za kamionko. Bager 1,6 tona je težine, plus gorivo, plus pribor. Popeće se na tonu i 800. Rampe, nemojmo zaboraviti rampe. Pa, ne znam, 40 kg valjda ima jedna rampa, nagađam. Tako da, popeće se težina. Može, zakačio sam ono ručno, to za sad još tako funkcionira. MS01 su prihvati, međutim korpa nema ušice za nosit kao što ova ima, možda je već prepoznaješ. Ovaj prihvat, ovo nije MS01, bakar nije bio tvornički, prepravljen je. Ovo je Martin od Takeuchija prihvat. Sviđa mi se kako su oni to zamislili. Može da im koliko mogu nazad, ajde možemo još. Odlično, evo sad sam ovo uspio. Samo da, to, sad me čeka opet najvjerojatnije izlazak van, da, dobro, riješit ćemo bez brige. Bagerko. Mašina radi super, a to je već uobičajeno za kubota strojeve. Pumpa također dobro, malo zuji, primjećujem, što znači da će biti servis hidraulike odmah na redu. To, evo ga masti. Na prozorčiću se vidi ulje da je masno, mutno, masno, prsti su mi masni, a ulje je mutno i ako čuješ da ti pumpa stenje, zuji, javlja se češće nego što bi trebala, izmjena ulja hidrauličkog može pomoći, tako da to će biti prvi korak. Imaš epizodu kada je došao, ovaj plexiglas djeluje baš najgadnije na ovome stroju. Luftova ima podosta, ali to sve imaš u prvoj epizodi ako te zanima. Može, sad smo bazirani smo na, nema automatski gas, to je loše, to je malo samo lošije. Navikao sam kod mojeg KX 101.3, on je odličan što se toga tiče. To mi je trenutno najdraži bager. Ok, kažem ti, ovo je prvi utovar i još ne znam se ponašati šta mi je najpametnije. Evo ovako ću zaključati korpe. Ovo je dosta dobro. Odlično, s ovime sam zadovoljan. Gašenje. To je to, sada ću uzeti rukavice i riješiti rampe. Ajde da ti pokažem kako to rješavam. Ovdje zatvaramo kabinu, ključ je unutra, kodirani ključ, to znači opasnost, nisam dobio uz njega crveni ključ. Mnogi se pitaju za šta znači crveni ključ, misle da nema puno razlike. Pa ima, crveni ključ ti služi, najveća njegova uloga je da možeš programirati druge ključeve. Naravno da ulaziš u širu dijagnostiku stroja. Eto tako, sad sam ti to dobro rekao. Ok, došao sam do ovdje, rampe su osigurane, to je dobro. Ovo ćemo na ovaj način riješiti da što manje energije trošim. Istu radnju ovdje. To ovako si vidiš ovdje povučen gdje je linija. Jako koristan isto mali trik.
I idemo ovu rampu. To. Još me zanima koliko su teške. Da li ima ovdje kilogrami 55 kila. 55 kila je rampa. Znači 100 kila. Ajmo! Dobro. Riješeno ovo. Sad ćemo vidjeti kako će biti sa stranicom i zanima nas kako kamiončić izgleda. Ovo moram sada smisliti i vidjeti još kako. Da vidimo kako sada izgledamo. Naravno i dalje odlično. Nije ovo ništa za Iveco Daily. Samo moram još riješiti zadnju stranicu. Riješio sam i ovo na dosta dobar način. Ovo mi je ostalo još od priješnjeg kamiona, od tamića kada sam imao. Napravio sam si španer i savršeno mi paše. Evo, izvukao sam ga iz skladišta i ovo je super. Riješeno. Ovo sada izgleda uredno. Još ostaje privezati teret jer mnogi su pitali u komentarima da li je dozvoljeno ovaka radnja voziti mini bager u sanduku od kiper kamiona. Dozvoljeno je ako je stroj povezan i to bi trebalo biti lancima povezan. Mislim da je po zakonu bitno da je povezan, preporuka je lancima, ali može i atestiranim gurtnama. Još sam jednu stvar zaboravio, znači ovu visinu moram dobro paziti kad budem drugi put rotirao, da ne zapnem od stranice, moram biti savršeno u sredini. To kad sam se rotirao nisam vodio brigu o tome. Evo, ovdje se baš vidi koliko je ulje mutno i staro, prozorčić je čist, ovo će mi biti prvo za radit luftovi i tako dalje. Ako ti se sviđa kako smo ovo napravili, ostavi komentar, like, savjet, kritiku. Ako sam nešto krivo rekao, ispravi me. Ako imaš ti šta za dodat, napiši. Hvala ti na gledanju i vidimo se u novim epizodama. Doviđenja!